SEB optimaalse pensionifondi osaku väärtus tõusis möödunud aasta viimases kvartalis 0,63% ja kogu kalendriaasta tulemuseks kujunes pluss 1,81%. Arvestades selle fondi tagasihoidliku aktsia osakaalu ning madalamat riskitaset, võib saavutatud aastatulemusega rahule jääda. Eelmise aasta lõpp tõi jätkuva tõusu aktsiaturgudele. Edukamad olid Ameerika ja arenevate turgude aktsiad umbes 7%-lise tõusuga kvartali jooksul. Aktsiaid toetas paranev majanduskliima ning samuti ettevõtete tulemused. Investorid ei pööranud enam niivõrd tähelepanu pingetele Korea poolsaarel. Tänu USA dollari nõrgenemistrendile oli aktsiate tulemus Euroopa investorite jaoks mõnevõrra tagasihoidlikum ja Euroopa aktsiaturud jäid viimases kvartalis koguni miinuspoolele. Tugevnev euro ei ole hea Euroopa eksportööridele ning kaudselt ei ole see hea ka Euroopa aktsiatele. Kuid kuna Euroopa majandustsükli faas on Ameerikast mõnevõrra maas, siis on nii Euroopa majanduse kui ka Euroopa aktsiaturgude väljavaated meie arvates jätkuvalt head. Meie optimaalse pensionifondi viimase kvartali tulemust mõjutasid enim aktsiainvesteeringud ja täpsemalt meie Ameerika ja arenevate turgude aktsiapositsioonid. Võlakirjade poolel suutsime positiivse tulemuse teenida ettevõtete võlakirjadest. Tegime aasta viimases kvartalis portfelis erinevaid muudatusi. Vähendasime aktsiariski ja tõmbasime alla Euroopa aktsiate positsioone. Samuti vähendasime riskantsemate võlakirjade osakaalu. See ei tähenda, et me oleks muutunud pessimistlikuks, kuid arvestame võimalusega, et aktsiad ja riskantsed võlakirjad on pisut majanduskonjunktuurist ette rebinud. Isegi headel aegadel ja tõusvatel turgudel on korrektsioonid elu loomulik osa. Ja me arvame, et üks väike korrektsioon praeguses olukorras ei teeks tõusu jätkusuutlikkuse huvides paha.